فتاة الخير، فتاة الخير، يا فتاة الخير. فتاة الخير يا أملا تنير مسير دعوتنا، وتوقد مشعل الإيمان كي تنجو بأمتنا، وترفع راية القرآن تحذو ركب عزتنا، وتسمو في العلا قيما وتحذو ركب سنتنا. فتاة الخير يا أملا تنير مسير دعوتنا، وتوقد مشعل الإيمان كي تنجو بأمتنا، وترفع راية القرآن تحذو ركب عزتنا، وتسمو في العلا قيما وتحذو ركب سنتنا. فتاة الخير يا أملا تنير مسير دعوتنا، وتوقد مشعل الإيمان كي تنجو بأمتنا، وترفع راية القرآن تحذو ركب عزتنا، وتسمو في العلا قيما وتحذو ركب سنتنا. فتاة الخير يا أملا تنير مسير دعوتنا، وتوقد Derɗiraaɓe, dammuɗum hutba meeɗen, en puɗɗino ka jum'aare saali nde en mbolwino, ko na haa hutba man bo. En ɗon mari muskilawol manngol, derɗiraaɓe, woni muskilawol torano. Non mbi'eten ɗum, torano, torano, toraago Allah ceniiɗo. Ɗum mas'alawol kala juulɗo fuu ɗon mari haaje maagol, walaa mo torataako, derɗiraaɓe. En mbolwino jum'aare saaliinde, en cappake ɗo ɓii Aadama ɗum, hatta yeeso Islaama wara bo yimɓe ɗo toro Allah ceniiɗo. Ni mbinoɗen haa jum'aare saaliinde. Boliiɗe meeɗen yeeso jum'aare ɗe mbolwa, taa goɗɗo wi'a hutba ɗum wolwano, innama ɗum wolwano ma yeeso jum'aare. Bittaali, en ko'ino bo anniya en tammi wolwango dow torano ɗum no Allah ceniiɗo torirte, derɗiraaɓe. Na mas'ala torano, na mas'ala koyka. Ɗum mas'ala ka yimɓe ngi'ata, bi maana huunde hoynde. Amma huunde nde sahaabo en paamay nde, sinaa nde ɓe lorani annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe ƴami mo, o fistani ɓe no ɓe tororto Allah ceniiɗo. Idan luttuɗo kam fuu, en mbi'ata yottataako, ɓurata sahaaboojo, yottataako sahaaboojo ma, sakkoran ɓe wi'a kanyum kam anndi no tororto Allah, walaa haaje anndineego. Laa budda sey yimɓe anndine noy tororto Allah ceniiɗo. Allah ceniiɗo toreteeɗo o caahoowo, derɗiraaɓe. Hadiisewol moodi ɓe ɗo tampina sanadu maagol, mo torataako Allah ceniiɗo, Allah ceniiɗo tikkanan ɗum. Amma muskilawol meeɗen, derɗiraaɓe, en ɗon mari yaakeeji men caɗɗi ngonɗen. Diina ɗum nyo'i ma ka ɓornoriɗen ka hannde. Bi maana to mi torortaako no torortoɗa kam fuu, min ka innde am mo torataako Allah ceniiɗo. Ɗo watta hutbaaji man mbolwen dow man, haa paamen ɓe woni ɓe ko torataako Allah ceniiɗo. Bi maana, aawɗo dumo kam, derɗiraaɓe, reenata ɓendaalo. Aawɗo dumo, no dumo man wooɗiri, no ɓe mani ko fuu, dumo kam dumo non. To a aawi ko kam, ko fuɗata. E to do'a ka wurtake sunna bo, keɗitoɗa non, amma warata, derɗiraaɓe. To dumo funnata, bittaali do'a ka tokkaaki sunna annabiijo sallallahu alaihi wasallam bo, ka jaabataako. Ɗo kam, sey to laatake dumo bo woodi ko tammi funnango ma, kuutinira, nden kam non do'a man jaaborto. Ɗume waɗi do'aaji men jaabataako, derɗiraaɓe? Muskilawol ngol laa budda sey mbiɗitoɗen ngol. Nyawu ɗon kam. Jotta kam na muskila yo do'a jaabataako. Do'a jaabataako kam en fuu en ɗo anndi ka. Amma na daroɗen haa babal man, haa cotten haa maagal. Ɗume sababuuji katta do'aaji meeɗen ɗo jaabaago, derɗiraaɓe? Ko waɗi innu marata hoolare hakkunde on be Jawmiraawo, to woodi ko ɓilli ɗum ferwi ragare jemma tori mo ni, ɗon mari de'itirre fajira, Allah ceniiɗo humtanan ɗum. Amma muskilawol kadi bo, noy woni humtugo haaje go bo, ɗum bo en annda ɗum fahin. Bi maana torake huunde ɗo sey ngi'a nder asaweere man. Ɗo bo baabol gonngol. Dammuɗum man, derɗiraaɓe, en annda toraago Allah ceniiɗo, to Allah ceniiɗo hokki en bo en annda o hokki en. Bo pat en tammi wolwugo dow maajum. Amma hutba men hannde ndammuka ɗo, ko haɗata do'a jaabaago kuuje tati. Nder tati ɗo, gootol fuu ɗon mari calti muuɗum 10 e gelɗe. Do'a ɗum ɓe mbi ɗum ɗon mari bana, ɗum wa'i bana balmol, derɗiraaɓe, a hoo'i kaafahi. Kaafahi kam ki laato ki jotti ki jamndi ma ki dimum, ki mara bo jogorde yamre, idan kaafahi kam timmiditki, kanki woni do'a. Ndokka kaafahi go bo har junngo yamo, goɗɗo marɗo sembe jogoki. Sharɗiiji ɗiɗi kawti. Bi maana gaɗanɗo do'a go bo, laato kanko bo o dunki toraago Allah ceniiɗo, na nyaamoowo haram, na zambotooɗo yimɓe. Ɗi kam fuu cottinaaɗi haa maako. O laato ɗum goɗɗo dunki daraago yeeso Allah ceniiɗo, Allah ceniiɗo wi'a mo nastu. O tappa dammugal, Allah ceniiɗo wi'a mo, ɓe mbi'a ɗum wayle nastu. Idan kanko woni, maato ɗo ɓe ngaɗi misaalu be wi'go, bi ma junngo yamo. Tataɓol man, balmol jamol. Junngo jogiiɗo bo yamo. Lutti haa toy tammiɗa fiirugo be kaafahi ma? Haa toy pe'ata? A hoo'i kaafahi a waɗi a ɗo fe'a dow hayre. Fe'ataako, deerɗiraaɓe. A jooɗoto jemmaare fuu haa timmina limgal ma fuu, amma soppataako. Ɗo bo baabol mum juutngol. Kala gootol nder ɗi limtumi tati ɗo fuu ɗon mari calte muuɗum. Bi maana, do'an duŋaaka, bana Allah ceniiɗo anndiniri ka annabiijo, deydey sunnaaji a tokkake haa maaka. An torotooɗo sharɗiiji ma ke'ɗi, amma a wi Allah ceniiɗo am min kam waɗam mi danyat, mi ɓaŋata non haa mi heɓa ɓinngel. Ɗo babal ngal fe'ataako mbiɗa haa coppoɗa be do'a ɗo. Do'a man soppataako babal man. Ɗo misaaliwol gootol. Allah ceniiɗo ka ala kulli shay'in qadir. O wi bo tore yam mi hokkan on. Amma o waɗi sababuuji. Idan ko ngiɗɗa toraago ɗo, na do'a woni na kumtoha. Do'a kam sharɗiiji mum keewi. An bo tawe an bo haa maaɗa sharɗiiji ma keewɗi. Amma babal njahaɗa mbiɗa a toroto ɗo, huunde man ɗo ɗum kaɗa ɗo, babal man soppataako, deerɗiraawo. Goɗɗo te'ay danya, waɗata. Bittaali, sharɗiiji tati ɗo, deerɗiraaɓe, dow maaji tammiɗen fetgo khutbaaji tammiiɗi wargo. Na jum'aare fuu, deerɗiraaɓe, yama ƴamol wara. Khutba en matinino dow rewɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam. To khutbaaji man dilli, deerɗiraaɓe, sey ɗum sanyidira. Ɓii Aadama nyaaman ɗo haako wooto foroy, o saftan kono ko weldi fuu. Toy khutbaaji man ɗi luunindira ni non. Nyalde wonde khutben dow mas'ala do'a. Nyalde wonde eggen khutben dow mas'ala rewɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nyalde wonde eggen khutben dow ɗumani, do'aaji man ɗi ɗo canjindira. Amma ko wolwa kam fuu to balɗe ɗon Allah, to Allah ceniiɗo muuyi, en tammi wolwugo dow muuɗum. Idan ɗum maande kuuje tati ɗo, deerɗiraaɓe, dow ɗon soynde jaabaago do'a, amma gootol fuu be calti muuɗum. Malla ma laato do'a man kan ka duŋaaka. Bi maana do'a biɗen ka limle ko nanndi e muuɗum, kawton kawton, joole ɗe ngalaa lisaafi ko nanndi e muuɗum, idan balmol wooɗay. Malla bo balmol ka wooɗi, to torotooɗo ɗo o laato kanko ma na o dunke toraago Allah ceniiɗo. Ba goɗɗo laatiiɗo coɓɗo ko nanndi e muuɗum, coɓe bo ɗuuɗɗe, deerɗiraaɓe, bannguɗe be birniiɗe. Malla bo laato huunde nde toriɗa man ɗo Allah ceniiɗo wi ta ɓe toro mo nde. O kaɗɗo ta goɗɗo toro nde haa maako. Allah waɗam annaboojo. Mi toroto Allah ceniiɗo waɗira annaboojo. Ala kulli shay'in qadir, o baawɗo kam, amma ta ngancu mo. Idan kuuje ɗo tati ɗo, deerɗiraaɓe, en tammi fetgo ɗum haa to balɗe men njuuti haa wakkatiiji garanɗi yeeso. Allah ceniiɗo foondu en, reenan en lesdi meeɗen ndi ɗo, e jaabano en do'aaji meeɗen, deerɗiraaɓe. Ɓii Aadama balmol manngol, falidhalika ɓe mbi balmol juulɗo ɗume? Ɓe mbi do'a woni balmol maaɗa. To a woodi do'a, a ɗo anndi relation ma be Allah ɗo ɗon wooɗi, deerɗiraaɓe, a woodi balmol cemmbingol. Bi maana goɗɗo fullataa ma, ko o fulli ma bo a tammi jaalaago. Balmol ngol kangol ngiɗɗen haa ngeeɗitinen. Balmol ngol yimɓe feere ngujji cuuɗi haa muuɗumen. Balmol ngol en ngiɗi ngeeɗitinen ngol haa ummaatoore. Kala juulɗo gooto fuu maata hoore maako, o dunke, o toro Allah ceniiɗo. Taata jo'inen yimɓe jo'inɓe ko'e muuɗumen, kamɓe ngoni waziri'en Allah. To a toroto, an a yottaaki toraago, sey ngara haa am. Ɗum ɗo ngiɗɗen haa ɗum sotta ummaatoore, koo moye fuu maata hoore muuɗum, o dunke, o maccuɗo Allah. Abdullahi man ɗo, ɗum innde men en fuu. E Jawmiraawo bo haa wi ud'uni ɗo, o wi'ay sey wayne en. Amma jotta kam, noy kebbinirten sharɗiiji man? Ɗo woni waajibiwa nga kala gooto fuu lorano haa meeɗen. Ummaatoore mahe haa koo moye fuu dunki toraago Allah ceniiɗo. Amma naa mahen ummaatooje dow on yottaaki toraago Allah ceniiɗo, sey to on ngari gal amin, minin min torano on. Ɗo kam to ni mahirten ummaatooje man kam, deerɗiraaɓe, ummaatooje man ɓe tampan. Ngam wi'ooɓe ɓe toroto Allah ceniiɗo man bo, kamɓe man bo ɓe njo'in ko'e maɓɓe man ɗo, naa ngam mbooɗeenga, ngam sefeeneeji maɓɓe ɓe njo'ini ɗum, dammugal man yimɓe ngasata ngal hakkiilo. Ɗo woni maɓɓitirgo hutbaaji dow baabol man. To Allah ceniiɗo en tammi fetgo ɗum seeɗa seeɗa. Allah ceniiɗo foondu en, reen en masiibooji birniiɗi be bannguɗi, jippinan en jam e lesdi meeɗen, waɗan en ardiiɓe meeɗen ardortooɓe be goonga, nufaniiɗo en sharri haa lesdi ndi ɗo, bannguɗo be birniiɗo. Jawmiraawo ceniiɗo tori Allah ceniiɗo he'an en hakkunde men be maɓɓe. En ɗon toro Jawmiraawo ceniiɗo, en tampuɓe, walaa toroteeɗo bo sey kanko. En ɗon toro mo, Allah ceniiɗo jippinan en hoyeende haa lesdi meeɗen ndi ɗo. Gonɗo nder saɗeende fuu, Allah ceniiɗo ɓaŋtan ɗum saɗeende muuɗum. Marɗo hoyeende, Jawmiraawo ceniiɗo barkinan ɗum e hoyeende muuɗum. En ɗon toro Jawmiraawo ceniiɗo, kanko woni toroteeɗo, walaa toroteeɗo sey kanko. En fullaaɓe, en ɗon toro Allah fullitit en. En fullaaɓe, Allah ceniiɗo anndi en fullaaɓe, deerɗiraaɓe. Ko woni pullaaɗo ɗum, a anndi a toonyaaɗo, walaa jinngananɗo ma. Enen bo wakkatiyel juulɓe ngoni jotta lesdi ɗo, juulɓe fullaaɓe, deerɗiraaɓe. Ɓe ngalaa pullitoowo bo sey Allah ceniiɗo. En ɗon toro Allah ceniiɗo fullitit juulɓe haa ɓe ngoni fuu, Allah ceniiɗo jippinan ɓe kamɓe bo jaalagal haa dow diina maɓɓe man ɗo ka huure dow goonga. Allah risko kala ardiiɗo fuu ardaangal muuɗum ardorngal dow goonga. Allah ceniiɗo hawtu en dow goonga, yennu en dow goonga, wurtin en saare duniya man be goonga, hawtu en nder saare goonga, nyande goonga be goonga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني.